pan copo fermé. C'est là mes complètes pardon. Alors, je vais vous un canal masca. Bugun быстро сын yapar. Buzlar. Renkli buzcuklar. Ya. Наталья, манайся, Мария. Шикарик теж. Синкелякова, дякую на мамі. У нас офіційно легко кушах. А моя шикарка. Ну, ми хочу, то вся шалет. А синя беда, ну, как кушах, знаете, Оля, я помню. Я помню. А ты не забудь это? Я забуду. Хочу делать амунаси, Мари. Бунисе, с ренгли бузлар не ресим я пасын, сэрэ? Ия. Май масын. Бузы за бузы аптых. Блясыз насын? Насыл? Сухой дух боя. Ичи не было дых сую боя. Суин ич не боя хоштых. Ия. Сухой дых яо доли. Были тая джихлар ич не хойдлар. Сонуну без бузду лабна хойду. Ама бузы я хралды. А, морд с чу хралды, или? Башка тут чух не япасын, башу умыз. Я не сис япасыныз. Мен кохушағны. Эргезны ресимлерны тек тек. Мен да кохушағны. Кохушағны япасыныз. Пек мухай тұлымыз, аман боя ертар. Былашмасын, ля қызым? Бек өзел бір фикер, мен бегендім назыл дегі шыр бойлы. Андан сен нақылма келді бойлы шылер. Азым, таптым. Өзінің дүшінім чығардым, ля қызым? Андан, сен нақылына келді өлешелер, епма? Назы, сен не епасың? Қоқ құшаға? Қызым, еп башқа ренклеріне шын, чүнке мор енді бозылды енді. Башқа ренклеріне еп, қызым? Ағыралы өлі. Чүнке олар ерейлер да, анай, соны епсі енді іші ярамай жақлар, чүнке енді тая жықлар оларын айрыла жақ бұзлардан. Бақыңыз, бір денесін мен көсерейм, насылар. Бөйлі бақыңыз. Таячығын үстінде бұз. Бұзлы су, өлі қызым? Е, өлі. Боялы, бұзлы су. Хана Әлмажик дан ренгілі яп өз ресімні, қызым. Пек мирақлы ол, өлі қызым, бәлі ресім япмақ. Е. Хатиже, сен не апас? Аман байрақ бар. Байрақ, қырмызы. Алуы бар әлі алмақ? Йо, елінен япмақ, қызым. Елінен япмақ, өлісе, тоқта фырчы берейм сана, өлісе. Яшы бірде үреді. Мана да фырчы. Йоқ, бізім бұда, шынде... Үріседі көзі. Бістерді таяжықлар мен, бұзлы, ренгілі бұзжықлар мен япмақ, доғыр қызым? Ама мор ренге енді еледі, он үшін енді назлы оны девам әте. Ана, мана да күрі. Йоқ, бұзжықлар мен девам әтіңіз, қаты че, бұн үште... Ма бірек, ма мен шын, лекі. Шын назлы япсын, Ашқы маңыз, ашқы. Башқа ренклеріне еп. Хатиже, сенің да мави не де епі жанын, мен білмем. Хатиже, баш. Хатиже, керлеті жәншін ершін, қызым, отыр еріне. Әлмәжік, еп башқа ренклерінен, тағы бөлі ренклі, ренклі еп, қызым, бендіресіне. Пек, пек, ама ерей да олар, сіз олар құланмай, сірей. Мен сізін еріңізде олсам, шыны мен да епарым, көсерерім. Әбеді сізің кісіден білбері олыр, ама мен сізің ерінізде олса едім. Қызым, есен білесін, көк ұшағын насы ренгілер олы? Насы, қайсы ренгден башылаймыз? Қырмызы. Есі. Көк. Мави. Тоқта, қырмызы депеден елса? Қырмызы депеден. Депеден? Е. Депеден. Өлесе қырмызы. Бұл пекше апартықал. Үште бұл е қырмызы. Суан? Сок ұшыға. Башқа қырмызы алайым, доқы. Аналия, мұна әсі қырмызы. Мұна мұнда чоқ қырмызы бар. Мұнда ем сол дұрт сүйнече. Мұна әлі қырмызы. Суан? Ма? Суан қайсы? Суан қырмызы аптым, портакал, сон сары, сон ешіл. Портакал бізде ең, мен сары ренгін алайым. Сон ешіл. Мен сенің дүрбер, қоқ құшақ. Асон мали. Вау. Құрын емем ресім. Сенде жөбеде. Ананда, я да бөлте. Ананда. Әбеді сізде. Әбеді сізде. Нечін? Нечін кесіз? Күчіксіңіз, дүрбер япасыңыз.
Назнудр бер бойлай, назлы бақнасын менен. Балайшылар бақнысынас менен де яптым. Сіз көресіңіз? Ай, ахай ама, ахай. Менде. Ахай. Сон? Сон, назлы? Сон. Япты цары? Сон кетті ешін. Ешін? Балайшылар, мен білмейм. Кокушағын асын әренкілерінен олад. Мүншін, мәна назлы сөйлейлі өзім? Мен білем. Я не знаю, как мне зенку кушать, мне берем зенку кушать. Мне? Ешин давал, да, чека. Больше снял, съез. Больше снял, да? Маме доля давал, да, съез. Ну, чуки уларенды. Хотите зенчи чичи перси снег, ма? Я. Не, почему? Я зенчи кокушаха. Кокушаха сенде, я почему? Мне да кокушаха. Мне да. А мен өлесе, чичичек тұрышайын, деп маң бақайым қаным. Мен чичичек яп болыр мен сұйым? Чичичек пек ағыр олыр, яп маңаға білесің. Иә, бұл бұз, бұз, рәңгі, рәңгілі бұз. Тағы ағай, сетовке, сен келем. Бірінде қырмыз әрмесе, де. Ну, яқшы, сен яп шын, ешін. Гене ағыр олса біле, мен гене тұрышайжам, яп маңайшын, деп. Ильмаджик Сюмпик обусну сладкрым позум. Хазам, гузель ябнус? Она наша гузелевый? Угу. Чем баха смен чичичек ма? Она чеком она янет. Я Дмитрия. Мен обекета чичичек ябаем. Енді не чем дурлин кретикан харышты санге? Мен да чекан чичичек. А блин, не понимаю, гусерин балачихлара. Были? Дозлынение. Ама ахай блюли балачихлар? Кирки он ищет. На ебет нас здесь из чунки харштры, с ерне хоймайс, мы на нечем хасун, а оли олы. Ерне хоймах кирек. Я про чихлар не сары я пойму, да. Были мне гусерин балачихлар, а сун боли я пойму. Кирек боли, дегас тут мах кирек, чунки у Ири ахмая башла, или кузым? Ерне хоймас, ерне хоймасаныз. Она менде жобрал. Пер дульбер. Ерне хоймасаныз. Назы бахмен балачықлара көстерем насын біз. Мана. Чичичек олды. Бахныз чичичек олды. Мына қызым. Көрдіңіз? Назы бахныз. Ана. Ебет енді. Ебет енді бұзжықлары ериді енді оқыдары не дегі. Ана мына да. Сол реңкілері тікі. Сен абының? Дивам етсі сен, қызым. А бұн енді абрада да олысың, бір мави еп ма. Ада, дасы сән шичек? Кек дүлбер. Мама, қырмызы. Бұда бөлі егленжелі, зертлі, бәрі бір... Керек әді мави құрумақ әбле олды. Ебет, о, епсі керек әді тікранде құрумақ чүн. Чоқ япсан, о, пек бөлі... Не, бәрі, чоқ япсан, о, бөлі пек сылақ олды, өлі қызым? Назлы чәресін тапты, уфлемей башлады, ле қызым? Хатидже машала, машала, хатидже бақ, пек бегендім мен бұны. Вер бақаң қызым? Ай. Бақныз хатидджен ені... Ана қосы хатидже. Бақныз, бақныз, бақныз. Назлы бір шежек, шын көсерерім бұны. Қосы хатидже. Ама ақмай башлай, ақмай башлай. Ай. Оны білесі балачықла, япмая керек, сонбеклемей керек, құрысын. Пек дүлбер шежек яптым, бұл сефер мен пек бегендім. У нас да машала кокушағын дүрбер япты, мен көрем машала. Ана, мен дәрбер. Сені чичичек нен дүрбер, Ильмазжик. Бақнас нас Ильмазжик чичичек япты. Машала, машала. Насы сіз бекендіңіз бойлы? Реңкілі бұзжықлар нен, ресімлер еп ма, әлі қызым? От қойарым. Ана, ресімде ана лепа. Дам бірге еп ба? Ана. Не парық әбеті. Енді бұл жүхлар ұлын әреді, бала жүхлар ұлын үшін назды. Ана тіліне бала жүхларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве бала жүхлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керекмей. Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол бізім тіліміздің байлығы.